Mesti ngeten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dene. Mergo dene dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhirnya musuhe ora nuntut wong mesti kae. Ana dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji, tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini wis ngono to, ono masalah makhluk-makhluk, ono jasa sosial, ono servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, kowe apa noto omah. Oh pangerane direncanakno ngancur dunya kowe malah direncanakno noto. Tapi orang makom, ngono itu ora makom. Pokoke ngaji lho nek ora usah dilakoni to. Lakoni harga bojomu. Ya wong sufi iku liwat ketemu kancane bangun omah. Takoki iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku dunya ape dihancur kok malah kok. Nah nek sing urung di omah apik anggap bae sufi ya. Nah omah kadung apik anggap bae kadung. Jadi makom-makomnya wali-wali, saya rasa melok-melok, pokoknya ngaji, no? Ngaji itu ben roh itu ben lumayan, orang itu bisa ngelakon. Makomnya rada di wali-wali. Lam yukbilu alaihi li'annahu qattarokal khusumah. Kama kola kola dawu sopa al-hasanu, sopa hasan basir rahimahullah, man arafa waha ahabba, wa man arafa dunya kariha. Mante sapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mung mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa mante sapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mung mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa yo kowe tambah dunya tambah oke, iku sawali blas. Dunya paling nemen mboten duwe kang pangkat, nak duwe ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah iku pangkat. Mereka nak misalnya orang senang wong wedok, paling banter nih bayang wong soleh, kau bayang si rasul, paling banter ku wayo, wayo nak hujar-hujari terus, sesuai pegatan, gua wayonnya pegatan. Tapi nak senang pangkat, itu senang memperbudak orang lain, senang mengatur pikiran orang lain, senang membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku neng kono ora nguyai segoro. Tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Yo aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan wong bener yo mesti panggonane bener. Utak bolak-balik wae. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih Kalau wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaat di wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu perlu. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab dengan kersane Allah di monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Taala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya anak santri nanti tua neng pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasa ngene. Ya Allah, demi neng pondok jadi pengurus wae, ngembaroboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya,
Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nuruti ibu, iso wae duit salah pangeran demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi, ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalik, peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai dengan ibu rantau naikin tuang malah perkara bisa. Yo coba kritik uang, yo coba rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kita di umat medhit sing syukur, iku marai ikhlas. Di umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur iku nunjukno nek wong alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Lah nak di umat medhit alhamdulillah dadi ana kula ra toma. Nak di umat lomo alhamdulillah Gusti ternyata wong alim ya mesti ana sing ru. Ya kok nek semakom ngono wali ya. Tapi nek ora ngono ora usah daftar. Sabot apa? Tak terang lagi, memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis lho. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Al-Qarni ku egois, pol egois. Lha cung, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak ya, Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng. Mau nangis wae. Ibu aku nak pengen ditinjuk gendong, ora mau nuntut gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Wabe kancane tanggane dosoan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni, sebenarnya periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Kena ketemu jaluk dungo. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dek penyakit baros. Yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Kau pangeran itu senengannya kayak iling-iling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nak dungo manti. Tapi kalau itu dungo kadang ramanti, termasuk dungo anu kesuge ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran. Aku gara-gara gue dungo anu suge saya ini katut itu pak. Itu salam kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over nak kayak manti suge. Over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wong itu minta matani biru. Boy disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saya tadi ngeper Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud At-Turmusi Sumal Makki. Berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah, jadi itu memang ada aturannya. Seorang saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia.
Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik gue keliru mulai mati. Tapi balik ais dan uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kok bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la. Ora lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen kawe no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Fa'idha kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fakih fatakulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni itu wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati itu tufiya. Ini wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Mulane disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku kok. Ayo berarti malah kan anak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo baru. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi lucunya nak niru alim jago pelite kok. Tak baleni ya, nak iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ana niru nak alim yo niru alim. Niru PD-ne. Tapi aku yakin aku kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu apa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek ya. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Oke udah aku kualat ngawur. Bocah orang Jawa. Dia kabeh kok natural, bocah ora iso mikir. Lewo wong-wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok nabi nglarang latu sayyidune kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate ya tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang la taqumu kama taqumul ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep. Sesuai Nabi yo kakuati ngoroi sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu qaidah usul fikih mengatakan intisalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih bangun dia sering misalnya hak kena rene itu rasa salam misalnya sakarmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu bailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Nah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno perintah. Ya kabeh nabi, masih aku yo sering ngomong mbek Rugen kan tapi aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, mau yo dilo, bebo tenan. Gak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang serap. Si bebo tok wis cukup. Aku pokoknya nama masalah ngadepi wong tak nurut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan, ning ngarepe sopan.
Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke ngomongnya ngene sapi, jari sapa alim alam jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku wae. Nak teng ngarepe jenengan ndi iku ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serana apike. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Maksudnya ning ngarepku rawani. Dadi dadepe enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dia pengecut ning ngarepku rawani ning mburi. Dadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i ku cok wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye yo gak. Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama ibu bawa ini. Cerita tahu nak gede modele kadepi apa-apa iku. Wah nak bojomu kok nurut bariku bali lo berarti ki bawa. Soale uripmu cari Imam Syafi'i gentek ya. Jos wong Imam Syafi'i masalah dunia itu dianggap enteng. Mulane kok gak tahu tak kok apa sing do ngaji aku nengguri toat cok. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani ya berarti wong bingung nak wis. Utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku. Utawa nganggur berarti kegiatan pokoke. Jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele. Saiki ora dunia ku ditoto. Di umat kok ana sing ra ngaji, ono apa ora ngaji? Apa katut kiai iki? Ono kiai pikir teking. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ngono-ngononan ngaji. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran beres. Tutup gitu. Sembrono. Bukan wis malah enak wiridan. Apa dewi aneh kamar malah ra kangelan. Ada karo Jogja. Aduh ra karuan. Lah kula komisi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, Bodo Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari pagi terus ke pagi. Jam 5 naik travel ke sini. Ya saya rumah umat ini serah perlu ditakokno. Aku nggak Imam Syafi'i. Ya aku wibawa. Jadi dengar aku gak wani. Enteng itu dah. Imam Syafi'i nanya nonton wong itu koyok bunga sing berduri. Dari jari Imam Syafi'i, wong itu apiye kadang apiye mau didelok. Koyok bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nabut delok iku halus, tapi engko syaukun ida lamista. Tapi ri nabut cek. Kadang manusia ku keliru. Wong apike tangga, apike wong liya mau didelok kok. Nak sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang, bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Sampai iku elmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok yo. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Jenisnya dicekel yo dicekel, jenisnya didelok yo delok. Ini mulai ngaji, ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lu wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Cek baturi aku turu mbek aku mbong ning Yogyakarta. Ya harus sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak hitung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turu ning omah, pas sing lanang kon batu iki itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulane golek wong sing bojone wae ra gelem iku. Oh sing iso sapa ra ora iso moga. Aku aman apa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten
Wah, pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo. Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi juga tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih semacam pelonco, kerai Indonesia Zabal-Zabal itu orang berita di sini. Kotoran apa jenis? Sing dibubuhan peteng itu. Tempat sampah di sana tempat sampah bujuk. Apa? Sing guri omah dibubuhan kotoran macam-macam. Tapi orang di sana tempat sampah. Mas balah ada orang bahasa Arab. Jogangan ya juga, musuh orang tempat sampah. Kau tahu sugar juga. Lama mau tempat sampah. Rapor. Tempat sampah wong mapan. Omah kowe ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah ini jadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Ini misalnya di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nekam. Iku mesti anggere anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo dia anak apa? Wali nekam. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia kok jadi beras 1 kilo kan? Bengi itu dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano pulau, mergo di beras kok ono wong. Jadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kulo ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi saya. Ya mok sitok tok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis ora Jumatan. Mereka ini pikirannya putih. Mengenai ngomong jauh-jauh tiru ya. Ngomong niru apa bakal jadi wali kutub. Paham? Mau soal hasil. Lah dene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan. Tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikraf, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Mos penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kaya Abu Bakar lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho asline. Pengen delok Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Yo ngamal Abu Bakar Nabi ku miliar kang ora trimo. Oh nanti ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak orang biasa 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal saat dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 berapa miliar ya? Pokoknya miliar tahu sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas belum jaran belum untuk itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Jadi bisa usum Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, dia sugih se. Milih dia pe mangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar Sugese, nak niru Uwais Al-Qarni, mangan apa? Ini sampah. Niru aku yuk kudu alim, ayo angen meneh. Ayo niru sopo sih. Yo jadi diri sendiri, berani, berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya ngejar koreo, berani jadi diri sendiri, hebat.
Singkat dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis kanjeng Nabi itu angger dalu badhe sare kok duwe dhuwit sak diner. Gak iso tuh mau kamlaku kok. Tetap kok ya Aisyah. Jenengan ora iso tuh. Ning omahku iki ono dhuwit. Jadi gue tak ngomong, akhirnya Bilal gue melaku bawa akhirnya ya untuk butuhin Nabi kuntek. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan yura iso. Wah ya kepengen, nirunya sing bungsong. Nabi itu isinya ada satu. Tapi Nabi juga berani nyimpen dinar, kayak wani niru saya. Sebenarnya kok niru saya enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi wafal Quran, ayo nak wani. Lagi sering dibantah, ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi ku hafal Quran, dia hafal Quran, angel di. Jadi wong gue yo mikir, jadi rasa. Nah iya, nah ada sunah rasul racingkrang to, termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Ya tapi wis jero-jero. Lah kono jero-jero nak mulane iki maksudnya ya wis biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan nih, wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike iku ana sing ketitik, harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kaya kula cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek ora ketemu berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu nenggone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak, di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane wae pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang itu. Bos, pada tiga Uwais Al-Qarni tenan, maksudnya nak palsu kan gak muka syafa. Nak KW kan gak muka syafa, ini sampai muka syafa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabe wa fitnatan ditmakbul. Sing daerah nyucup iku ino, sing dicucuk nak ra iso jaga atine ujuk. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok didol-didolno wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman salaman sunah tuh rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Di Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok anak kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau tidak mau.
Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di era umumnya wong, tapi nak ngandani, kowe iku sing umumnya wong. Iya. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslim. Tak kertakok. Lah jinan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku ya jangan tak. Lan kula sering nak ngaji kuwi jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jenenge ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua alim berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was al-Qarni nomanis gak gelem tenan. Akhirnya Umar nganggo kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minto awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Memuatnya sekali. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada Kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa, orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu wasal korni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit tidak noblas, benar orang radi duit, ini radi salah no pengira. Beras itu tidak noblas, ben kalau malam itu gak orang di beras, ini radi salah no. Kewani. Oh rawani kan, dia berasa pintali cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai Liyo sing idhikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana anduh dihinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya, soleh dan dia alim. Tajak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, berarti rasa kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae.